Nō reira kei ngā māngai rehe o te motu tēnā koutou katoa. Tuatahi e te iwi, kua mate a Tilly Te Kōingo Reedy e 91 ngā tau. I mate ia i Te Whanganui-ā-Tara inanahi, ko tōna whānau e karapoti ana i a ia. Ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te kōhanga reo i te ngahuru tau 80, arā, ko rātou ko Te Arikinui Kahurangi Te Ātairangi Kāhu mā, ko Tā James Hēnare mā, te hunga whakaaro nui o taua wā rā. Me te aha, nā te kōhanga i hono ai ngā hapori o te motu ki te reo Māori. Nā rāua hoki ko tana tāne a Tā Tāmati Reedy i tū ai a Te Whāriki, te marautanga ahurea rua tuatahi ki roto i ngā whare kōhungahunga o te motu, ko tōna iho matua hoki ko te mokopuna te mātāmua ko te ako ka karapoti i a ia. Ko Tilly Reedy tētahi o ngā kaitohutohu i te hia kāwanatanga i roto i ngā tau, i ngā kaupapa pēnei i te mātauranga, te ture, ngā take wāhine, ngā take mahi, ngā take whare, te puni kōkiri me te tauhokohoko. Tokowaru wā rāua ko Tā Tāmati tamariki, ā, he takirua i kaha nei te whakautehia huri noa i te rāngai tūmatanui me te rāngai whakawhanake Māori o tēnei whenua. Nā, ka whakahokia te tūpāpaku o te māreikura nei o Tilly Reedy ki Hiruhārama i te rā nei, arā, koia tērā ko tōna ūkaipō.